Да, маршалла дойла. Деррис хила ваша. Хаттаб цуьнан баре. Хаттаб арабаьккхинарг нийса боху. Бусулба а, керста а, Делан дуьхьа аьлла араваьлла кӀант ву, шен дегӀах, шен тӀулле бевллачуьра. Цхьа зулам дуй, тӀемах, хӀуманех, шен дегӀах кӀадо а ца еш. Дала ирс аьтту хилийла иза Хаттаб. Бусулба тола аьлла аравелла ву, но вайн нохчий бу бохуш лелаш йолу Ӏовдал нах юй, вайна юкъе цемаш туьйсуш берш. А? Дала мукъалахь, Дала хила йийр ю царна. Мегар ду? Цу хӀунда хьажа со хӀинца? Хьажа. ДӀавоьду, тӀехула вац цуьнан. Хьадика ю. Вали? Лу аьлча, маха ца ту, лозаьлла дом ма дац, луна аьлча, Дела да. Маша до, я. Маша. Я тух ма. А? Шиша. Лаго. Пампас мича? Мича пампас? Гайтал пампас мича? Пампас мича? Или ва? У. Пампас, да, кому? Дима, я? Нормально. Лазаьлча хьан а тоьхна. Ну, цхьа ваха, мимо ваха, шеш чу дийша, дуй? Если чё, надо. А, чу я, нет. Айви? Ты его, ну, компас. Патрон, да.